handphonenya. Nah, ini dia. Ini dia guys, handphonenya warna putih. Gold. Nih kita lihat apa isinya. Ntar dulu, Pi, lu. Benar utamanya. Ini kita lihat isinya, ini handphone. Handphone ada kartu garansinya. Suara handphone. Guys, ini handphonenya kameranya 2 belakang. Wih. Ya kan? Ini udah 4G, RAM-nya 4 GB. Terus internalnya itu 64 GB. Harganya yang keren tuh harganya. Dengan kecepatan seperti itu harganya cuma 1.350.000. Wow. Bisa dicicil 7 kali. Bagi yang mau. Ini yang jual. Bagi yang mau. Iya, yang jual kayaknya baik hati kayaknya. Baik hati. Atau BU. BU. Nah, ini isinya ini. Di sini tuh udah dapet ada kartu manual book. Yang ini manual book. Terus ini ada dapet ini, apa namanya? Stiker. Ini stiker buat di mobil. Kaca anti peluru itu namanya. Bukan. Terus Ini kalau udah panas. ada, oh dapet ini juga nih. Oh, ada kondomnya. Bukan kondom ya. Kampungan banget sih lu, tahu banget anak Bandung lu ya. Lu pakai kondom. Ini namanya Soft pelindung. Pindil. Anti hamil. Sama aja. Ada rasa-rasanya nggak? Udah, awas bocor loh. Terus ini apa nih? Ini Oh, dapat headset. Wih, canggih. Nih. Ini cologan. Cologannya tapi bentuknya gini di, yang pengen nih. Jadi lo harus nyambung ininya lagi. Ini kabel, nggak tahu lah ini buat apa nih kabelnya. Ya ini. Charger. Belum tentu. Ngecharge. Ya buat ngecharge. Belum tentu. Berarti Buat awal ngecharge. datang Iya, nggak kan? lulus Tadi verifikasi. belum selesai ngomong. Ini buat Standar kabel Indonesia. charger, terus sama oh ini ada ini, cologan juga nih buat cologan kartu. Bukan. Pingset. Ini. Oh itu. Nih, anuan gituan. Nih, ada sini, tapi bukanya agak susah. Tajam takutnya ketusuk saya. Udah isinya udah itu doang. Nah, sekarang Karena bukan saya yang kita Hidupin. hidupin gimana caranya ngidupin. Pasti Ini bisa sih. handphone nih dari tadi nungguin kita unboxing berdua. Iya. Jadi dikirimnya itu langsung dari Cina. Dari Cina pasti ke toko Indonesia dulu. Iya. Nah, kita ambil dari tokonya. Iya. Ke Indonesia. Jadi agak cepet datang. Iya. Ini ada tombol. Oh, ini nyala ini. Oh, cologan ininya dari atas nih. Oh, itu yang sebelah depan ini cengkuneknya. Kuning. Oh, bukan. Kameranya berapa? Lihat manual booknya mana? Manual booknya ini. Ini tadi yang bilang cengkunek. Manual booknya kita lihat kameranya ya. Kameranya itu kalau dari ininya. Jambi kali kau. Bukan ya, itu Medan ya. Medan itu, Pak. Cengkunek. Bayang cengkunek. Batak kali kau. Fokus ke saya kurang utamanya. Dan saya. Nih, Kohos harus selalu ada. jadi ini Padahal tuh nggak kalau ngapa-ngapa nggak nih. salah ya kameranya tuh 16 megapiksel. Kalau nggak salah ya. Kalau benar. Wih. Oh ini kok malah cerita pada suatu hari saya melakukan ini. Tuh, pada suatu hari. Oh iya. Iya. Oh. Belajar dulu lah sama gue di. Oke kita nyalain aja ya. Oh, guys, ininya guys. Handphonenya guys. Mudah-mudahan baterainya ada nih. Ini nyalinnya di sebelah sini. Bisa sekalian langsung kita foto. Nah ini dia. Hanom. Man. Hanoman. Hanoman. Ini Hanom. Ininya boleh dilepas gak sih di? Hah? Ini boleh. Kita lepas dulu deh. Ininya nih. Belum ada nih. Wih. Wih. Loncat-loncat Androidnya. Kita kaget. Ini jadi udah 4G nih. Android itu salto. Ini udah 4G. Ini cara bukanya gimana nih? Bawah itu bukan? Pakai obeng. Oh bukan. Goyang. Hanom Bramantio. Anu. Tuh, kita lihat kejernihan layarnya ya. Soalnya katanya layarnya tuh lebih bagus daripada. Bang, tapi kalau di ini nanti tangan Ntar kan lo. ada ini. Daripada layar tancap. Ini layarnya tuh lebih bagus daripada iPhone X katanya. iPhone X yang sebelumnya kita pernah unboxing. Mana barangnya? iPhone X-nya. Ini sebelumnya. Ya. Ini kita lihat coba ininya. Iya, tangan Ada. Bang. Warnanya lumayan Wih. oke.
Tuh ya Pak Fajar, Pak. Nah, sekarang kita Kamera. coba kameranya. Nih. Nih, catat, Pak. Oh, udah ada fingerprint. Wih, Wih. kalah punya Itna. Ini bang, kamera. Kamera. Ini Coba, dua Pak, lens. nih, coba kalau selfie. Halo Pak. Ini kameranya. Ditelepon balik sama Pak Fajar, ditelepon balik Pak Fajar. Wih. Wih. Luar biasa. Oh, ini coba kita pakai. Kenapa gue yang difoto? Iya, di foto. Oh, ini ada size-nya, ada face detector. Nyalain, ini bisa di touch. Udah itu nggak usah dihituin. Enggak, gue pengen lihat kalau manualnya. Jadi bagus apa enggak kamera settingannya. Iya, itu kan udah manual. Ini tadi. mukanya ngarep banget ya. Ini beauty. Ini mukanya ngarep banget. Jadi ada Pengen lihat panorama. kepo Oh, ini SLR. banget. No, Ini no, ada no. SLR. No, lihat Kita kepo lihat banget. Foto ibu itu. Ibu itu. Bang, Oh, ternyata kamera lumayan. coba. Daripada rumahnya. Dengan lumayan. Masalahnya lu belum manyet aja pipinya udah tumpah. Ini Nah, ini bosnya ada Depok. Oh, ini beauty. Ini. Tapi karena dia malu makanya ditutup wajahnya. Kalau ini ibu direktur. Tapi karena dia malu wajahnya ditutup. Aduh, cantik sekali. Kayak bibi lu kalau gini. Kalau ini coba, aduh. Yokonya deh ini. Aduh, rusak ya telepon. Aduh, rusak. Jadi gini, Di. Ini kebetulan handphonenya agak lumayan. Garansi poin nih. Narsis banget. Terlihat. Gila. Lihat Wajahnya gua. segede Enggak. tangannya Lu Mas Hai. kan Menipu banget, Bang. Ini enggak, Bang. Belum, lu salah settingannya. Gua keseringan ditipu Ini soalnya, Bang. settingannya. Oh, belum jam curhat. Curhat. Ini di sini Tipe orang Bekasi ya? skin. Ini harus disensor. Nanti kita cari tahu apa itu orang Bekasi. Isi Odi, Pak. Ya, tuh. Coba sekali lagi. Gak ada kaitannya dengan teman saya yang bernama Evan Sinaga kan? Naga. Teman saya namanya Evan Sinaga. Kebetulan aja namanya mirip. Ya kan? Tapi masih kelihatan ini tau, Bang. Ya, asli. Gak nipu dia. Masih Ini orang kepo kelihatan banget. mulus. Ini orang Oh, berarti kepo ini- banget. Lihat ini. berarti No, ini- no, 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 no. No, lihat no. Kepo banget. Oh, ini nih, berarti ini bisa Tuh, di tuh, dulu tuh, nih, tuh. nih. Size. Keponya minta ampun tuh. Gitu. Sekali punya gue. Face detector. Iya, keseringan ditipu, Bang Odi. Selfie time. Jadi kalau nggak ditipu itu nggak afdol rasanya. Touch auto. Asia. Gitu lah. Oke, intinya kayak gitu kameranya Intinya udah itu banget. lumayan. Kamera lumayan banget kameranya. Lumayan. Kayaknya kamera lu bakal sering dipinjem di sama tetangga depan lu. Buat selfie. Coba cek storage bang, cek hardware, Oke, hardware. Ntar dulu, Sesuai nggak Bang. sama dus? Ntar dulu, co-host lagi mencoba. Beda soalnya hasilnya ntar. Cuma acara ini doang host diatur sama co-host. Gua dong, ada face slimming. Lu kan gua kata gitu banyak tadi kayak ngomong ngaji bolot gua. Paham. Tapi kok kayaknya nggak, tetap aja. Nggak tahu juga ya. Muka kayaknya segini-segini aja. Bingung juga ya. Ya nggak bisa lah, kan dia ada batas maksimum untuk dibikin slimming. Masalahnya lu Ups, dulu- kok suaranya gitu? Sayang sekali, saudara-saudara, baterainya habis. Oh Udah iya. merah. Kayaknya udah nggak bisa Jadi, dislimkan kita- lagi, makanya langsung kita ditutup. Coba ini dulu ya, guys. Ini guys. Kok panas ya di sini ya? Cek hardware. Gak bisa dia kayaknya. Bukannya baterainya habis. Iya, Bang. Berarti solusinya? Oh, ini adalah colok. Nah, dicas Colokin. dong. Dari Colokin. tadi. Dari tadi, Bang. Casannya kan nggak ada itu. Nih, bisa kan? Bisa. Nih, Bang. Coba ya. Bukannya colokannya di atas. Itu lockdownnya di atas ya, guys. Agak unik nih guys ini. Jadi kalau main PUBG ini agak bisa miring kayak gitu nih. Aduh, lucu ini. Ini mana ini? Ini ada WhatsApp dari yang punya HP. Oh. Aku bacain ya. Oh, dia jadi kalau udah 20%, handphone itu dia nggak bisa masuk menu. Ini, Oh. jadi mungkin pasti ada, kayaknya ada settingannya sini. Tuh.
Jadi dia harus nunggu sampai ini dulu, baru dia Jadi di stop dulu ini dong. di stop. Jadi untuk Oke, nanti kita lanjut lagi. Tunggu minimal 25%. tuh. Udah bang. Yang punya makan hati gitu.